Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Dilay. Ben Gizem. Bizi ilk defa tanıyanlar için bu bilgiyi de verdik. Bugün ne yapacağız? Yemek yiyeceğiz. Burger söyledik. Mukbang videosu çekiyoruz yani. Güya. Evet. Evde mukbang keyifli. Çok inanılmaz Açız. açım şu an. Bayağı Gerçekten açız. başım ağrıyor. O Ve yüzden- bunları yaparken de bazı sorular, cevaplar vesaireler, havalar, cıvalar yani. Aynen. Ben hemen dalmak istiyorum. Güzel. İnşallah sıcaktır. Değil. Buz gibi ya. Of bıktım artık. Yazdım bir de özellikle sıcak olsun diye. Ne ya? Bunu nasıl doyacağım? Aşkım yedekli söyledim. Çok mutluyum şu an. Ay nasıl açım nasıl? Sonra küçük bir misafirimiz var, konuğumuz. Acaba kim? Bu çok küçük gerçekten bu arada. Ha biz sadece yemek yemeye giriştik. Biz de soru cevaplayacağız güya. Neyse biraz yiyelim de öyle. Şimdi belli başlı böyle saçma sapan sorular bulduk. Şimdi sorulara geçiyorum Gizem. Ay çok heyecanlı. Utandıran sorular dedik. Diyor ki telefonunuzda en son aradığın şey neydi? Göster hadi. Benimki şu an çekimde o yüzden gösteremiyorum. Telefonda en son aradığın derken şey mi yani? Google'dan mı? Chrome'dan. Çok öyle. Tamam. Sadakatsiz son bölüm izle. Güzel. Senin ne acaba? Bilmiyorum valla şu an. Birisi erkek arkadaşından ayrılmak için sana 1 milyon TL önerseydi yapar mıydın? Bilmiyorum. Yapardım sonra alır yeri barışırdım. Öyle bir şey yok. Nasıl yok? Öyle bir şey yok. Kim Ömür dedi? boyu kaybedeceksin. Kim verdi bu kuralı? Kim koydu? Ya of çok yani yok ya almazdım. Alır mıydım? Almazdım. Ben bilmiyorum sen. Erkek arkadaşından ayrılmak için 1 milyon TL verdiler. Cevap vermek için yemek yok. Evet. Yani bu... Bilmiyorum ya. 1 milyon 1 TL. milyon TL. Sen Sen 1 milyon. milyon. Sen bu parayı ne yaptın? Cevap ver. Evet diyeceksin. Geçeceksin işte. Sen ben bilmiyor muyum? Hayır. Yalan. Hiç sınıfta yüksek sesle genirdin mi? Genirdin mi ne ya? Gerirdin mi? Gerirdin mi? Ben zaten gerilmiyorum normalde de. Soda içsem bile gerilemiyorum. Daha kötü yapıyor benim. O çıkmıyor gaz. Yukarıdan. Ben gerilmişimdir ama Sen bir ara isim bile söylüyordun gerilirken güzel. yani ama yüksek sesle mi değil mi onu hatırlamam ama gerilmişimdir mutlaka yani. Ben böyle şeyleri zaten çok karşılamıyorum. Osurmak, gerilmek. Evet hastalık yaptın. Evet İşte bunlar içinde hastalık tutarsın. zaten. İçinde tutunca hasta oluyorsun. Hiç terinin tadına baktın mı? Bu ne? Neye? Terinin tadına baktın mı? Ay yok. Ben derinin anladım. Gerçekten mi? Nasıl yani? Yemek yiyoruz bizim ya. Nasıldı? Bari Yani bilmiyorum. ter gibi. Tuzlu deniz suyu gibi aynı. Gözyaşımın tadına baktım bak. Erkek arkadaşın veya kız arkadaşın seni hiç utandırdı mı? Evet. Ne? Ben tırnaklarım biliyorsun yiyordum. Erkek arkadaşım da sağ olsun. Milletin içinde ne dedi? Ben sana anlatmıştım. Şu an Ne dedi? silmişim. Hatırlamak istemediğim şeyleri siliyorum çünkü. Ortak topluluktayız tamam mı? Karşımızda da bir kız arkadaşımız var. Ortak arkadaşımız. Onun sevgilisi var falan filan. Kız dedi ki dedi sen tırnaklarını mı yiyorsun falan dedi. Ama kız böyle çok tatlı bir kız. Ve bunu çok kibar bir şekilde söyledi. Beni incitmek için falan değil yani. Şaşırdı kız. Uzun görmüştü çünkü. Ben de evet ya falan dedim. Arkadaşım yemek ne kelime? Aynen böyle ama yemek ne kelime? İşte eli sürekli ağzında şöyle böyle Allah'ım susmuyor. Ben var ya sinirlerim bozuldu. Ağlayacağım şu ellere bak ellerimi falan göstermeye çalışıyorum. Benim de kanka. başıma gelmişti bu ama. Çok kötü Benim bir de şey. normal en yakın arkadaşlarımın yanında. Onun da en yakın arkadaşlarıyla. Kollarım bıngıl bıngılmış bilmem ne öyle dalga geçmişti ben. Banyoda kaldığınız en uzun süre nedir ve neden bu kadar uzun süre kaldınız? Ben var ya çok uzun kalmam. Bizim hep uzun kalmak zorunda kalıyor yavrum. Neden? Çıkarken banyoyu yıkıyor çünkü. Neden?
Neden peki? Saçıma mor şampuandı, şuydu buydu falan filan. Bekliyorsun. Ama banyoda yıkıyorum. Annem sayesinde. Patates var mı orada? Moralim 0, 0, 0. Bitti. Bir tane kalmış ha. Tabağını yalıyor musun? Yok, yalamam. Sen yalıyorsundur kesin. Ben yalıyorum. Sevdiğim bir şey olursa yalarım tabağımı. Ama ben hep zaten yemek bıraktığım için Harbiden. öyle çok yalama şeyim olmaz. Ama çok beğendim diyelim, hani yemeği de tam bitireceğim, yalarım tabağımı. Şöyle löp diye sıyırırım. Hiç asansörde gaz kaçırdın mı? Ya %100 yapmışımdır yani. Kaçırdın mı diyor bir de, hani anladın mı? Her yerde kaçıyor yani, insanlık hali. Mutlaka kaçırmışımdır. Sen kaçırdın mı, söyleyecek mi? Mutlaka dedim mi? Hiç bitlendin mi? Bitlendim. Ne zaman? Hem de bir 4-5 kere falan bitlenmişimdir. Bizim sırtımız... Neyse, adını vermişim izlerinize. Ay Gizem. Reyçe Selim. Kimden bulaştığını da biliyorsun yani. Tabii ki. O bitliydi sadece sınıfta. Nereden biliyorsun? Kız bitleri 100 metre ileriden gözüküyordu kızın. Ona da Bıcık birinden bıcık bulaşmıştı. bit vardı. Ondan sonra He. ben bitlendim, eve geldim. Annem beni bir dövdü bitlendim diye. Ondan sonra kafama kanka vura bitleri ayıklıyor güya. Ya Ama yemin yengem ediyorum ama. var ya. Al anne vallahi bir daha bitlenmeyeceğim. Anne vallahi bir daha Ay. bitlenmeyeceğim. Bilmem ne şöyle böyle ama yani o gün yediğim dayağı hiç bir kere Ne yapacaksın? Ne yapabilirsin ki? Çocuksun. Sen diyor niye diyor kafa kafaya veriyor milletle? Ya lan nereden gördün kafa kafaya verdiğimi? Bitlenmişim yani. Demek ki çocukmuşuz, oynuyormuşuz bilmem ne bir Herhalde. şey yani, anladın mı? Bulaşır tabii. Bitlenmişim ama kanka bir kaşınıyor bitliyken. Evet, çok kötü. Ben de birinci Evet, sınıfta aynen. bitlendim. Annem saçımı erkek gibi kestirdi temizleyebilmek için. Benim saçım kıvırcık ve kabarık olduğu için. Sonra bir de ortaokulda bitlendim. Sen aynı zamanda bitlenmiştik ortaokulda bir ara. Duygu ablam, sen, ben. Evet. Bir de bundan bir 4 sene önce falan, yani çalışıyorken bitlendim. Bitlendim yani. Ama bittiğimiz saçı daha çok geliyor. Evet, nefes alabiliyor. Öyle diye duydum. Ben pislikle falan alakası yok bence. Banyodayken hiç yanlışlıkla hiç kimse içeri girdi mi? Tuvaletteyken, banyodayken. Girdi tabii ki. Kapıyı kilitlemeyi unutmuşum. Peki, Çok yaşadım yani. Evde değil de dışarıda oldu mu hiç böyle bir şey? Mesela AVM'de, orada burada. Bana da. Ben hatta birine girdim geçen. Ben de yürüdüm. Kadın, ay çok kötü bir görüntüydü. Petrol ofislerinin tuvaletiydi. Oradaki kapılar böyle şey ya. Salak saçma çat diye açılıyor, kilitlenmiyor falan. Peki sen hiç erkek tuvaletine girdin mi? Çok yanlışlıkla çok Girip- girdim. Sonra çıktım da bak girdim tuvalete. Erkek tuvaletiymiş. Erkeklerin girdiği tuvaletmiş. Girdim tuvaletim, işimi hallettim, çıktım. Ondan sonra bir baktım bir sürü erkek aynada Sizin burada ne sıçmış. iş var? Ama ben var ya kaldım böyle, şok oldum. Ay o an var ya yerin dibine girseydim yani. Bu olay hangi yerde oluyor peki? Şeyde. Trump Towers'ta. Ay. Mecidiyeköy. Ben Rezil lisede falan rüsva. yanlışlıkla çok giriyordum. Oluyor ya arada. İkraşımız da geldi. İkra, sen de cevaplıyorsun. Güzel bir soru geliyor şimdi. Tuvalette otururken aklınıza gelen şeyler nelerdir? Benim, ilk ben cevaplamak istiyorum. Benim var ya, aklıma gelen standart bir şey asla yok. O kadar çok şey geliyor ki ve en iyi fikirler, böyle bir şeyin çözümü dık diye aklımda tuvalette geliyor. Çıkar çıkmaz mesela söylüyorum. Diyorlar ki sen tuvalette bunu mu düşündün? Evet, ne yapayım yani tuvalette? Tuvaletimi mi düşüneyim sadece? Bence gayet mantıklı. Ben tuvalette ne düşünüyorum? Kesin ertesi gün ne işle uğraşacağımı düşünüyorum. Ne iş yapacağımı düşünüyorum. İşle alakalı bir şey düşünüyorum. Ya da Allah'ım ben nasıl zengin olacağım ya diye düşünüyorum. Ya Bunu da hep düşünüyorum. Allah'ım ben nasıl kilo vereceğim ya diye düşünüyorum. Falan filan yani. Yani işime yarayan şeyleri düşünüyorum tuvalette. Aklım hep işle ilgili, kilo ile ilgili. İleride nasıl zengin olabileceğim, yani ileri görüşlü bir şeyler düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Vizyonlu tuvalet yapıyor. Vizyonlu. Sen İkram? Ben bir şey düşünmüyorum. Mermerlerdeki resimleri falan çıkartıp sayıyoruz. Hiçbir şey düşünmüyor mu? Hayır. Peki. Banyoda şarkı söyler misiniz?
Evet. Yani %100. Olsun. Hiç altına kaçırdın mı? Evet. Evet. Evet, Köyde anlatın sürekli. nerede kaçırdın? En sonki. Herkes en sonkini söylesin. Tamam ben söylüyorum. Evet. Ben köyde anneannemle sürekli ama çok küçükken kaçırıyordum. Anneannemle sürekli şeye gidiyorduk. Şu tam mı diyorlar ne diyorlar oraya işte. Oraya gidiyoruz. Ondan sonra Nereye dedi? orada geliyordu hep de ne abla biliyor musun? Oraya giriyordum. Ben size söyleyeyim biz Samsunluyuz bu arada. Evet. Tam Hayvanların barındığı yer. hayvanların barındığı ve Ahır yani. ahır gibi hayvanın bokunun olduğu yer. Ee? Tam deniliyor. Oraya gitmeden böyle tam merdivenlerde pat altıma yapıyordum. Ondan sonra da bir Niye? tane yektaneci gördüm. Hiçbir şey anlamadık İkroş. O gördü. İşerken mi gördü Evet. seni? Altıma Ne yaptı? kaçırırken. Ondan sonra bir kere daha oldu öyle. Tam yetiştim diyorum tuvalete koşa koşa gittim. Yetiştim dedim halının üstüne yattım. Sen güzel. En son ne zaman altına işedin? Ben çok küçükken işedim ya altıma. Sonra hiç işemedim. Ben gülmekten altıma işedim. biliyorum. Gerçekten çok sıkışıktım. Tam tuvalette biri mi vardı? Gülmekten kaçırdım az bir şey. Evet biliyorum o günü. Yaptım bunu. Ya oluyor öyle arada. Neyse. Ben öyle yani tutamazdım. ama altına işiyor yani genelde. Boş zamanlarımda altıma işiyorum. Son attığım mesaj neydi? Bizimkine hemen bakıyoruz. Ben biliyorum kendine attım. Kendine atmış mesajı. Bunu geçiyorum. Bu sayılmaz. En son bana yazmış arkadaşlar. Geliyorum aç kapağı yo. Aç kapı o ü. Hiç kulak kirit attınız mı? Ne? Ay, Abi yok. bunu da yapmazsın. Kulağının kiritinin tadına Kirimin baktın tadına mı? baktım ama Hayır. kulak kirimin tadına bakmadım. Ama bakarım yani. Merak ettim. Ben böyle şeyi merak ediyorum yani. Ay asla bak. İğrenç. Biraz pislik var bende. Birdenbire görünmez olsaydın ne yapardın? Ne yapardın? Birdenbire görünmez olsam. Ben direkt soygun abi. Mis, tertemiz. Ben hemen benim aklımda kim konuşuyor kim konuşmuyor diye kontroller yapardım kanka. Giderdim hemen yanlarına. O şekil yani. İkra sen? Gidip birilerine tokat atardım. Takmadığın var mı saçma? Var. Ya da var mı? Normal. Var. Ne İkra söyle. Ravza bana Hatice diyor. Normalde takmadığın var mı başka? Başka Herkesin yok. kullandığı falan. Kimse bana öyle bir şeyler kullanmıyor. Benim gizmo var. Gizmo, gizoş. Evet, Onunki de İko Diloş. diye diyorlar. Aynen. İko, İkoş. İkoş aynen o. Biz hep böyle oşlu, oğlu kısaltıyoruz. Hiç Amigo'ya aynada kendine ayran bakar mısın abi yani? Hepimizin Evet. en yaptığı şeylerden biri budur. Benim neredeyse %90'ı günüm yani %90 aynaya bakmak ve kendime sürekli iltifat etmekle geçiyor. Bak Ay bugün çok sevdim. çok iyi bir soru geldi. Saçını yıkamadan en uzun ne kadar süre bekledin? 5 gündür maksimum. Ben 7 gün beklemişim. 5 gün açtığım anda zaten ölürüm ben herhalde. Hiçbir Rahatsız anlamda mı? ölürüm. 4. Annem beni bırakmaz öyle. Gizem'in zaten 2 gün bile sürmüyor saçının yağlanması. Evet. Benim saçım da 4. gün, 5. günde falan anca yağlanıyor. Yani O konuda 2 gün, biraz şeyim. 2 gün yapmadığım an ikinci güne bastığımızda saçım yağlanıyor. Maalesef. Yani çok şanssız bir insanım. En son ne zaman dişlerini fırçaladın? Bugün. Bugün Dün. sen pislik bir çocuksun çünkü. Ben sana diyorum ki şu dişlerini fırçala. Karanlıktan korkar mısın? Hayır. Çok. Hayır ben de korkmam. Çok Ve korkarım. karanlığı çok severim. Hiç sevmem. O sanki hayaletler böyle. Evet o yüzden gece yanıma yatıyorsun değil mi? Bugün yatmak yok söyleyeyim. Tamam, Hiç yerden bir şey yedin mi? Evet. Evet. Yedim yani. Hiç yaşınız hakkında yalan söylediniz mi? Büyütmek için de söyledik zamanda. Şimdi de küçültmek için söylüyoruz. yani. Söyledim. Sen hep Niye? yüksek söylüyorsun. Hayır küçük söylüyorum ben hep. Niye? Bilmiyorum kendimi küçük hissetmek istiyorum. Yok Gizem hep yüksek söyler. Öyle bir şey vardır onun. Evet. Yok. Vallahi yok. Ya Abla, bu kız 23 beni öldürecek. geçen Niye de. havalara giriyor ben de artık ben her şeyi açıklayabilirsin. Bunun daha ötesi yok. Ne söylemişim?
yaşım büyük. Hep büyük zamanda da söylüyor. Abla şimdi de 23 söylüyor. dedin geçen 23 hafta. yaşındayım çünkü. 23 yaşında değilsin. 22 yaşında. İkra videodan çıkıyorsun. Evet, İkra'yı alalım. İkra yeter aşkım, tamam. Kaç tane erkek arkadaşın oldu? Düşün bakalım. Ama böyle bir günlük, bir saatlik, bir dakikalık çıktıklarını bile böyle çocukluktan saysak. Of. Öyle yapmayalım. Gerçekte kaç tane böyle ciddi manada erkek arkadaşın oldu? Bazılarını hiç saymak istemiyorum. Sende de oluyor mu? Sonuncuyu sayacağız mı? Tabii ki. Dur. 1 2 3 Çünkü onu sayayım, onu saymazsam hakkını yemiş olurum. Gerçekten. Eski Onu sevgililer ne saymak bak. istemiyorum ama onu da saymam lazım. Bir dakika. Sondan 2, baştan 2, 5 tane ya. 5. yani şu an. Ama şöyle gerçekten ciddi manada çocukluk olmadan böyle 3. Benim 2 o zaman. Evet, senin 2. Ama benim gibi 5 yani onları da Ama eklemezsen eğer ben de. ciddi olarak demezsen 2 ay 3 aydan fazla. Yok mu lan hiç? Moralim bozuldu. niye? Tamam benim de 3. Ama eğer 5 değil 3. say, Unutun 5'i. diğerleri sayarsak Oraları saymaya gerek yok. o Benim bir teneffüs çıktığım çocuk vardı. Gittim yanına güya konuşacağız. Çocuğun eli ayağı titriyor. Ben istemiyorum dedim. Hemen ayrıldım öbür teneffüs. niye? Konuşamıyor da. Öyle şey mi olur? Çok utangaçtı. Ben istemem hiç öyle. Hayran olduğun ünlü kim? Söyle. Aras Bulut İynemli tabii ki. Benim. Ve ikinciyi de söyleyeyim hemen arkasından Kerem Bürsin. Benim malıma. Maluma Shakira. baby. Bir de Shakira. Bir ünlüyle evlenseydin kim olurdu? Aras tabii ki de. Maluma tabii ki. Kerem ya da. Kerem Bürsin'i de seviyorum ama Aras'ın sırasını yani asla vermem. Yok mu? Var mı? Var tabii ki de. Say. Yaşlı kadın mı? Bige. Bak bu Aynen. sorular daha güzelmiş kızları olan. Hayatının boyunca sadece bir makyaj malzemesi kullanman şansın var. Hangisi olurdu? Oo. Çok zor. Rimel herhalde. Çünkü mimar. Ben derim rimel mi? Fondöten de olabilir. Ama fondöten olmaz. Rimel veya ruj ama ruju çünkü çok şeyli ya ruj. Göz kapağına sürersin, burana sürersin, burana sürersin oradan belki. Peki hayatının sonuna kadar sadece tek bir saç modeli yapabilseydin ne olurdu? Kıvırcığı mı seçerdin, düz mü seçerdin? Düz Ben de seçerdim. düz seçerdim. Senden daha kısa biriyle çıkar mısın? Ay istemem asla ya. Benim nedense bir boy takıntım var. Benim de boy takıntım Kötü bir var. şey bu. Asla çıkmam. Asla Asla deme demem de yine de. de. Ama no. Neden bilmiyorum ama. Vücudunun en çok sevdiğin bölümü, en sevmediğin bölümü. Vücudumda en sevdiğim bölüm belim. Evet ince onun beli. En çok güzel. sevmediğim bölüm de bacaklarım. Net yani. Senin? Benim en sevdiğim yer yüzüm. Vücudumda. Ya da saçlarım da olabilir. Neyse en sevmediğim yer ayak bileklerim. Çünkü benim ayak bileklerim çok kalın. Ve aynı üstündeki o pazı var ya. Şurası arkadaşlar tam. Buradan nefret ediyorum. O kadar kalın ki bana küçükken Roberto Carlos falan diyorlar. Dalga geçiyorlar. Topçu bacağı sürekli gördüğün garip bir rüya var mı diyor. Ne var? Ne? Sürekli ben birinden ya uzun zaman önce hep o rüyayı görüyordum. Şu an o rüyayı görmüyorum ama bir aralar çok görüyordum. Birinden kaçtığını mı? Birinden kaçtığımı ve o adamı tanıyorum sanki ben. Ya hayatımda yok Hep öyle aynı biri. kişiyi mi Hep görüyordun? aynı kişi. Böyle orta boylu, sürekli bir yerlerden atlıyorum. O beni yakalamaya çalışıyor. Sürekli ama sürekli. Her gün bir rüyayı görüyordum. Bir ay önce de hatta bu rüyayı görüp Oha. etkisinde çok kalmıştım. Aynı adamdı yani. Küçüklüğümden beri hep aynı rüyayı görüyorum.
etkisinden de çıkamamıştım yani uzun bir süre. Hani böyle anlattığıma bakma ama ciddi anlamda kötü biri yani. Bir de benim kötü. Çünkü kaçıyorsun, arkandan biri kovalıyor. O adam sanki tanıyorsun, uyanıyorsun tekrar. Yani çok kötü. İnanılmaz kötü, anlatamıyorum şu an. Tüylerim diken diken oluyor onu düşününce. Ben de çocukken çok görürdüm. Zaten bir yerden atlamayı herkes görür de bende şöyle bir gariplik vardı. Bizim apartmanı hatırlıyorsun. O şeyi, Basko'daki. Ben bizim son merdivenin en başından mesela bir gün 1. basamaktan aşağı atlarken uyanıyorum. Ertesi gün 2. basamaktan aşağı atlarken uyanıyorum. Ertesi gün 3. basamaktan. Böyle basamaklar çıka çıka en sona kadar çıktım. Sonra geri başladım falan, öyle bitti sonra. O rüyaları niye görüyordum bilmiyorum ama Basamak oluyormuş. bitince rüyadan bitti. Yok hayır, devam etti. Ne zaman bitti bilmiyorum ama böyle için o atlama rüyası da kötü. Bu için böyle şey oluyor Çekiliyor. falan, çekiliyor. Evet. Ben sürekli Yemeğimizi yedik. Bir ihtiyacımız daha var. O yüzden videonun Sonuna geldik. Yorum yazmayı, abone olmayı, bizi Instagram'dan, Twitter'dan neler olarak takip etmeyi unutmazsanız like seviniriz. atmayı. Ve like atmayı. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.